Dyma chi rhywbeth sydd wedi creu tipyn o ddiddordeb dros yr wythnos diwethaf, y Valley Black Nose a Geraint Jones o Gaernarfon. Chi wedi bod yn cadw rei nawr ar y tipyn bach, ond chi wedi cael tipyn o ddiddordeb yn ddiweddar fan hyn? Do, mae wedi bod yn manic yma efo gymaint o bobl yn dod yma i weld nhw. Jyst i dynnu lluniau a jyst i dwtio nhw. Mae llwythio bobl wedi bod yn deud bod nhw wedi gweld nhw o blaen. So na, rhywbeth gwahanol. O dyn, maen nhw'n wahanol iawn. Yndi. A mae'r glân yma, we. Yndi, mae'r glân. A mae'r glân werth dipyn mwy na glân normal fel arfer sydd. Beth yw'r enweddau'r bryd? Dod o Switzerland, o'r Valley region yna. Nath nhw importio nhw drosodd yn rhyw 4-5 mlynedd yn ôl. So, ers yna mae weld yn mynd yn fwy popular. So, ia, dyna pan nath ni benderfynu dod yma flwyddyn yma i sbyn nhw wedi cael yn danos yma blaen. A'r teulu cyfar yn mwynhau, mae'n siŵr? Pob yn licio cael yn involved yn llaen nhw a'i gwachod ar ei hola nhw. A maen nhw'n fryd tawel o beth dwi wedi gweld, ydyn nhw? Yndi. Dyna ni ddeud, na'r kids yn medru mynd i fewn i ganol nhw a'i mwytha nhw. Jyst maen nhw'n gorau gwachod efo'u cyrnia nhw, de. Ond, na, maen nhw'n... Dwi'n mynd i gweld bryd mor ddistaw nhw. A ni ddim yn siŵr os oedd llygad gyda nhw, achos chi ddim yn gallu gweld dim llygad o gwbl i chi? Na, gen nhw'n llygada. Gaethon ni cnifio diwedd mis nesaf rwan. So maen nhw'n gweld dipyn gwell ydyn. A dwi'n wir i ddweud, mae rhain yn gallu magu ddwywaith y flwyddyn? Yndi, maen nhw'n gallu. Ond unwaith fydda ni mynd i wneud lle. Wedyn, gan i weld flwyddyn nesaf, dwi'n eithaf nhw dod. A nhw'n rhwydd i gadw? Yndi, so ddim traffa ddim yn ansol. Beth mwyaf di nid yn saff bod y glân, bod yr gwair a'r gwell, bod rhywun yn tynnu fo, oddi wrth y glân i, mae o'n matio i fyny, so mae'n job bod y gynna wedyn. Achos o'n i'n mynd i ofyn, siwr i chi'n cadw'r glân yma i edrych mor daclus, a glân, mae'n wyn i gyd? Yndi. Digon o wash. Chi'n gwybod golchi nhw gyda siampw? Yndan. A conditioner, mae'n siŵr? Yndan. Dyna gatho nhw iolchi. Yn yr wsos dwytha, lle rhyw 3-4 gwaith, jyst i gael nhw'n edrych mor wyn, a mae rhywun yn gallu. Mae nhw yn edrych yn wyn ac yn gymen iawn chwarae teg i chi. A llongyfarchiadau am fwynhau fydd yn y sioe, bych chi'n gwneud yn dda hefyd yn y cystadlu? Do, diolch. Thank you very much. Diolch nôl y flwyddyn nesaf. Guaranteed. Thank you.